Good evening to you. Selamat malam buat kita semua. I'm sorry to tell you that I would love to stay until Monday, Saya memohon maaf, sebenarnya saya ingin sekali untuk tetap tinggal bersama dengan Anda sampai Senin. but unfortunately I'll have to leave early tomorrow morning Tetapi sayangnya saya harus pergi besok pagi-pagi benar. because as president of my field, Karena ketua daripada pelayanan saya, I have committees on Monday and Tuesday and Wednesday and Thursday. saya sudah berkomitmen untuk ada di sana dari Senin sampai hari Kamis. And then hopefully Thursday night, Dan mudah-mudahan di hari Kamis malam, I can fly out of Guam saya bisa pergi keluar dari Guam and go and take care of the funeral of my wife's friend who just passed away. dan saya bisa mengurus akan penguburan daripada sahabat istri saya. So thank you so much for your warm fellowship. Jadi saya berterima kasih oleh karena persahabatan yang begitu hangat And for the joy of being able to share the word with you. dan kebahagiaan untuk bisa berbagi firman Tuhan dengan saudara sekalian. I understand why my wife's cousin Saya mengerti kenapa sepupu dari istri saya spent more than 10 years in Indonesia. menghabiskan waktu lebih dari 10 tahun di Indonesia. He loved the Indonesian people. Dia begitu mengasihi akan orang-orang Indonesia. And so, I'm Jadi. glad to be able to do something here in Bali. Jadi saya sangat senang bisa melakukan sesuatu hal di sini, di Bali. A few years ago, Beberapa tahun yang lampau, I received a letter from Review and Herald. saya mendapatkan sebuah surat dari Review and Herald. It came on February 15, 2013. Datang di tanggal 15 Februari 2013. It turned out that it was an invoice, Kelihatannya ternyata ini sebuah tagihan, and the invoice said that I owed $1,737.92. dan di tagihan itu mengatakan bahwa saya masih berhutang $1.737,92. And I Mudah-mudahan saya tidak salah. thought, I don't owe Review and Herald $1,737. Saya pikir saya tidak berhutang sedemikian banyak kepada Review and Herald. So I was going to call them up Jadi saya mau menelpon mereka, and find out why the mistake. lalu mencoba untuk menemukan ada apa salahnya. But then something caught my attention. Tetapi sesuatu hal muncul yang menarik perhatian saya. The envelope Di amplopnya had what is called a cancellation stamp. ada sebuah cap yang This is from the post office. They put a stamp when it's cleared. jadi ada cap dari kantor pos. But I noticed the date Tetapi ketika saya lihat tanggalnya, is July Juli 3 Juli 2002. 2002. 2002. So then I discovered Jadi saya menyadari that this had been sent in 2002. bahwa surat ini sebenarnya harus terkirim di 2002 yang lalu. And I got it in 2013. Lalu saya dapatkan surat itu 2013. That's a lot of years, right? Ya sudah lama sekali, bukan? Oh, I was greatly relieved. Saya jadi tenang. It was a bill that I had paid a long time ago. Itu adalah suatu tagihan yang sudah saya bayar bertahun-tahun yang lalu. But think of it. Tapi Anda coba pikirkan, It was mailed in 2002, itu sudah dikirimkan tahun 2002, and I got it 11 years later. tetapi saya dapatkan surat itu 11 tahun kemudian. Let's pray together. Mari kita berdoa. As we study your word again, Ketika kami belajar akan firman-Mu lagi Tuhan, please speak to us. biarlah Engkau berbicara kepada kami. In Jesus' name we Di pray. dalam nama Yesus kami berdoa. Amen. Amin. It is interesting Ini sangat menarik that in the year 2014, which is last year, bahwa di tahun 2014, tahun lalu, a woman got a letter
bahwa seorang wanita menerima sebuah surat. The lady's name was Susan Heifetz, Namanya adalah Susan Heifetz. and she received a birthday card Dan dia menerima sebuah kartu ucapan ulang tahun that her mother had sent her 45 years before. bahwa kartu itu sudah dikirimkan 45 tahun yang lalu. It was sent June 26, 1969. Jadi di sana ada cap dari kantor pos itu 26 Juni 1969 And it arrived in April. dan diterima atau datang pada tanggal 2 April 2014. 2014. Well, that's not the end of it. Jadi lucunya tidak berakhir di situ. 3 days later, 3 hari kemudian she got another letter. dapat lagi surat yang lain. And this one Dan yang ini was from an old boyfriend ada datang dari teman laki-laki yang sudah lama who wrote to her while he was in Vietnam. yang menulis kepada wanita ini ketika laki-laki itu sedang ada di Vietnam. And she never knew Dan dia tidak pernah tahu that he had written to her. bahwa laki-laki itu menulis surat buat dia. Why? Kenapa? Was the letter was not delivered Karena surat itu tidak terkirim. when it was supposed to. Padahal seharusnya itu terkirim. 45 years later, 45 tahun yang lalu. but listen, Tapi dengarkan, there's a young woman ada seorang wanita in England. di Inggris. One day, Satu hari, John Yohanes, approached her Yohanes mendekati dia and said, dan katakan, Mary, Mary, I've been admiring you. saya sangat mengagumi Anda. Can we get better acquainted? Bisakah persahabatan kita lebih lagi? She didn't know what to say. Dia tidak tahu mau jawab apa. She was surprised. Dia sangat kaget. She was speechless. Dia tidak bisa bicara. And finally she said, Dan akhirnya dia katakan, I will write you the answer. saya akan tuliskan jawabannya. So she sat down. Jadi dia duduk, She was very excited. sangat senang, Because sangat bersemangat. John did not know Dan John tidak tahu that Mary was also interested in him. bahwa Mary juga tertarik kepada John. That's why she was so surprised. Itu sebabnya dia sangat terkejut. So she's excited. Jadi dia sekarang bersemangat She's menulis. writing the letter. Menuliskan surat kepada dia. And what do you think the answer is? Dan kira-kira jawabannya apa? Yes. Ya, She sent it. dia kirimkan. And she sent it in 1910. Dikirimkan tahun 1910. And it was delivered Dan itu terkirim in 1969. 1969. The same year Tahun yang sama that Susan in Brooklyn, New York received her letter. di mana Susan tadi di Brooklyn, New York menerima akan surat ini. The letter that had been sent to her in 69, this young lady had sent the letter in 1910. Jadi surat yang diterima Susan itu tahun 69, itu surat harusnya 59 years later, dikirim tahun 1910, 59 tahun yang lalu. the letter finally arrives. Akhirnya surat itu tiba. But there's a problem. Tetapi ada masalah. Mary never knew that John had never received the letter. Mary tidak pernah tahu bahwa surat itu tidak pernah diterima oleh John. She never got a response. Dia tidak pernah melihat atau menerima responnya. And she wondered, Dan dia berpikir-pikir, what went wrong? apa yang salah? Why did he change his mind? Kenapa dia berubah pikiran? In those days, Pada waktu itu, hari-hari itu, John lived about 25 kilometers away. John ini tinggal kira-kira jauhnya 25 km. And she never knew Dan Mary tidak pernah tahu that John had died. bahwa John sudah meninggal. So the letter Jadi surat itu that she sent
yang dia kirim was never delivered. tidak pernah terkirim. How sad, Betapa menyedihkan. right? Betul? How sad. Betapa menyedihkan. But listen, Dengar ini. there's another story. Ada cerita yang lain lagi. This story is about a queen. Cerita ini mengenai seorang ratu. Her name is Queen Elizabeth. Namanya adalah Ratu Elizabeth. And a book was written about this story. Dan ada sebuah buku yang menuliskan mengenai cerita ini. It was Queen Elizabeth. Itu adalah Ratu Elizabeth. She happened to be the daughter of the King of England. Dia adalah seorang anak perempuan dari Raja Inggris. And his name was Henry VIII. Dan nama raja itu adalah Henry ke-8. Now Henry had two daughters. Nah, Henry ini memiliki dua anak perempuan. And when he died, Dan ketika Henry ini meninggal, Mary, Queen Mary, Ratu Mary took his place. mengambil akan posisinya. But Mary was a very bad queen. Tetapi Mary ini merupakan seorang ratu yang buruk. She was a very staunch Catholic. Dia adalah seorang wanita yang keras. And she hated the Reformation. Dan dia membenci akan reformasi. So during her reign, Jadi ketika itu, she burnt at the stake two reformers. ketika itu dia adalah merupakan seorang wanita Katolik yang keras. Jadi ketika itu ada dua orang reformator yang dibakar. Latimer Latimer and Ridley. dan Ridley. But when they were burning at the stake, Tetapi ketika mereka ini dibakar di tiang, Latimer said to Ridley, Latimer mengatakan kepada Ridley, "Be of good cheer, Master Ridley. biarlah Anda tetap berbahagia, For Tuan no Ridley. doubt, karena jangan Anda pernah ragu tonight we will burn a candle in England bahwa malam ini kita sedang membakar lilin di Inggris that will never go out." yang tidak akan pernah padam. And so they died. Jadi akhirnya mereka meninggal. What they called this queen was Bloody Mary. Itu sebabnya ratu ini dipanggil Mary yang berdarah. How many of you have heard of Bloody Mary? Berapa banyak dari antara Anda yang pernah dengar The drink, huh? kata Bloody Mary? Itu adalah minuman. Now you know the rest of the story. Sekarang Anda tahu cerita selanjutnya. She was a very, very mean woman, Dia adalah wanita yang sangat-sangat kejam. but she died. Dan akhirnya dia meninggal. And her sister, Elizabeth, became the queen. Dan akhirnya setelah itu saudara perempuannya Ratu Elizabeth naik tahta. Now, Elizabeth was not a very pretty lady. Nah, Ratu Elizabeth ini bukanlah seorang ratu yang cantik. That's an actual picture of her. Ini adalah It's a painting. gambar lukisan mengenai Ratu Elizabeth. And you can see that she looks like something that only a mother could love. Nah, muka dia ini kelihatannya hanya menggambarkan seseorang yang hanya bisa dicintai oleh ibunya sendiri. You understand? Kira-kira Anda mengerti? Well, however, Tetapi she was a very, very, very wise queen. dia adalah seorang ratu yang sangat bijaksana. Under her reign, Pada saat kekuasaannya, England prospered Inggris begitu maju and began to be a great empire. dan akhirnya menjadi suatu negara yang besar. But along the way, Tetapi seiring berjalannya waktu, she got into a romantic relationship with a man. dia masuk di dalam hubungan percintaan dengan seorang laki-laki. And that's the man. Dan ini prianya. His title was Earl of Essex. Dia punya title namanya Earl of Essex. It was like a lord. Jadi sama seperti tuan ya, Lord. And so he was much younger than she was. Laki-laki ini lebih muda, jauh lebih muda daripada Ratu Elizabeth. And better looking than she was. Dan lebih ganteng ya, mukanya lebih
So Baik. the counselors of the queen Jadi sebagai penasehat daripada ratu began to think, mulai berpikir, why is this young, handsome guy kenapa ada seseorang laki-laki muda ganteng involved with a woman older and not as pretty? jatuh hati terhadap seorang wanita yang sudah tua dan tidak cantik pula. So they began to think, Jadi mereka mulai berpikir, he's not after the woman, mungkin dia tidak kejar wanitanya, he's after the crown. dia sedang mengejar tahtanya. But this relationship was not what you would call a happy relationship. Dan hubungan ini tidak menjadi suatu hubungan yang kita katakan hubungan yang bahagia. They would fight like cat and dog. Mereka berkelahi seperti anjing dan kucing. They would get together Mereka bisa bersama-sama, and they break up. lalu putus. And then they get together Lalu kembali lagi and bersama-sama, they break up. putus lagi. And everybody began to talk about this relationship. Jadi semua orang mulai berbicara mengenai hubungan ini. And the counselors began to get concerned. Dan para penasehat sekarang mulai khawatir. And they said to her, Dan katakan kepada si ratu, this is not good. ini tidak baik. Everybody's talking about this. Semua orang berbicara mengenai Anda. And it's an embarrassment to the crown. Dan ini menjadi suatu hal yang memalukan buat kerajaan. Get rid of him. Tinggalkan saja dia. Send him away someplace. Pulangkan saja atau bawa dia, kirimkan dia pergi. Well, she didn't want to send him away. Tetapi ratu ini tidak mau mengirimkan laki-laki itu pergi. Well, it got worse and worse. Dan akhirnya semakin buruk dan semakin buruk. And finally, Dan akhirnya she realized dia menyadari, this is not a good thing for the crown. nah ini tidak begitu baik untuk kerajaan. So she called him in Jadi akhirnya dia panggil laki-laki and ini. she told him, Dia katakan kepada laki-laki ini, I fear for your life. saya takut oleh karena nyawamu. I'm going to send you up to Ireland. Saya mau kirimkan kamu ke Ireland, I'm going to make you the governor there. ke Irlandia untuk jadi gubernur di sana. But Tetapi if your life is in danger, kalau nyawa Anda dalam bahaya, I want you to take this. saya mau Anda lakukan ini. And when he looked, there was a beautiful ring. Saya mau Anda terima ini. Dan ketika dia lihat apa itu adalah cincin yang begitu indah. So she said, Jadi dia, ratu katakan, if your life is in danger, kalau hidupmu dalam bahaya, send me the ring kirimkan kepada saya cincin ini. and I will spare your life. Dan aku akan sayangkan nyawamu. So she sent him away. Jadi akhirnya ratu ini kirim pria ini pergi. And the counselors were happy. Dan akhirnya para penasehat ini bahagia. But senang. Tetapi when he went up to Ireland, ketika laki-laki ini pergi ke he Irlandia, became a very successful governor. dia menjadi seorang gubernur yang sangat sukses. The Irish people fell in love with him. Orang-orang Irlandia begitu mengasihi dia. And he began to put together an army. Dan akhirnya dia membentuk pasukannya sendiri. And the army grew bigger and bigger and bigger. Dan pasukannya semakin hari semakin besar dan besar. So the counselors came to the queen. Jadi sekarang para penasehat ratu datang lagi ke ratu. Don't you see what's going on up there? Apa kamu tidak lihat apa yang terjadi di sana? You got to do something. Anda harus lakukan sesuatu. What's he doing building this army? Apa-apaan ini dia bikin pasukan demikian besar? He's going to try to do by force what he could not do by deception. Dia akan melakukan sesuatu dengan kekuasaannya, dengan kekuatannya yang mana yang dia tidak bisa dapatkan dengan penipuannya. So order him to come back. Jadi panggil dia datang. She didn't want him to come back. Ratu ini tidak mau laki-laki ini datang pulang lagi. So she wouldn't listen to them. Jadi dia tidak mau dengar penasehatnya. And things got to escalate. Dan hal ini semakin lama semakin berkembang. So they said to her, Jadi penasehat katakan kepada if dia, you don't hurry up and do something, kalau kamu tidak cepat-cepat dan lakukan sesuatu, that man is going to bring his army down here. maka orang itu akan membawa pasukannya datang ke sini. While there's still time, Ketika masih ada waktu, order him to come back. panggil dia untuk datang. Well, she didn't know what to do, Jadi dia tidak tahu apa yang dia harus lakukan. but then she realized that there was danger.
Tetapi dia sadari bahwa ada bahaya. So she sent him an order Jadi dia tuliskan surat kirim kepada laki-laki itu to come to London untuk pulang kembali ke London and leave your army behind. dan tinggalkan pasukanmu di sana. So Lord Essex did obey, Jadi pangeran atau Tuan Essex ini akhirnya menurut dan datang. he came to London, Dia datang ke London and as soon as he arrived in London, dan ketika dia tiba di London, they locked him up in the prison in the Tower of London. dia dipenjara di penjara ini namanya Menara London. Any of you have been to England? Ada yang pernah datang ke Inggris? Have you been to the London? Okay. So they put him up in the Tower of London. Jadi dia ditempatkan di Menara London. And then they went to the Queen, Jadi dan dia datang kepada ratu ini and they had made a decree. dan menuliskan sebuah dekrit. It was a death decree. Itu adalah dekrit kematian. So they brought it to the Queen to sign. Jadi mereka bawa dekrit ini kepada ratu untuk ditandatangan. Sign this. Tanda tangan ini. She began to sign, Jadi dia mulai mau tanda tangan and then she realized what it was. dan dia akhirnya sadari apa itu. So she said, I'm sick. Lalu dia katakan, saya sakit, Leave me alone. tinggalkan saya sendiri. She didn't want to sign it. Dia tidak mau tanda tangan. So Jadi she began to wait. dia menunggu. What was she waiting for? Dia menunggu apa? The ring. Cincin. Well, the warriors that came with him Jadi pasukan yang datang bersama dengan dia began to talk to the population, mulai berbicara kepada orang banyak. and they began to get support in favor of Lord Essex. Dan akhirnya orang banyak mulai mendukung akan Tuan Essex tadi. And the councils got very nervous, Dan para penasihat ratu mulai khawatir. and they said, you need to sign this. Lalu mereka katakan, kamu harus tanda tangan She ini. wouldn't sign it. Saya tidak mau tanda tangan. And they said to her, Lalu mereka katakan If you don't kepada sign ratu, this- kalau kamu tidak tanda tangan, we're going to have civil war in our hands. kita akan mendapatkan perang saudara di sini. Sign the decree. Tanda tangan ini. She didn't want it. Dia tidak mau tanda tangan. What was she doing? Apa yang dia lakukan? Apa yang dia lakukan? She was waiting for the ring. Dia menunggu akan cincin itu. But the ring didn't come. Tetapi cincin itu tidak datang. And it didn't come. Dan tidak datang. And she began to think, Dan dia mulai berpikir. he knows he's in trouble. Dia tahu bahwa laki-laki itu sedang berada dalam masalah. Why is he being so stubborn, Kenapa laki-laki ini sangat keras kepala? so proud? Terlalu bangga. Why doesn't he send me that ring? Kenapa dia tidak kirimkan cincin itu? Maybe it is true. Mungkin benar. Maybe he doesn't care about me anyway. Mungkin dia benar-benar tidak peduli kepada saya. And in her fit of anger, Dan karena kemarahannya, she signed the decree. dia tanda tangan dekrit itu. So they quickly went Jadi mereka cepat-cepat pergi and executed him. dan mengeksekusi Here's a record. raja itu, Lord Essex. Robert Devereux, the Earl of Essex, Jadi ini namanya Robert Devereux, he was born in 1565 lahir 10 November 1565, and he died in February 25, 1601. lalu meninggal 25 Februari 1601. How old was he? Umur berapa dia? 35. 35. He's a young man. Where was he? Di mana dia? The Tower of London. Menara London. And then the cause of death? Dan penyebab kematian Decapitation. dibunuh, dipenggal. He is in the chapel of St. Peter in Vincula, London. Lalu dia peristirahatan terakhir di Chapel Saint Peter. And so he was a Lord of Essex from 1576 to 1601. Dan dia menjadi Earl of Essex 1576 sampai 1601. But you know what happened to Queen Elizabeth? Tetapi Anda tahu apa yang terjadi terhadap Ratu Elizabeth? When she heard that he was dead, Ketika dia dengar bahwa laki-laki ini meninggal, something also died in her. ada sesuatu yang mati juga di dalam diri dia. She was in love with him. Dia adalah seorang pria yang dia kasihi. She lost
all interest in the government and in the empire. Dan dia kehilangan akan hal yang dia inginkan di dalam kerajaan dan di dalam kekuasaannya. So she turned her attention to taking care of the sick and the poor. Jadi dia akhirnya mengambil keputusan untuk merawat yang sakit dan yang And several years later, miskin. Beberapa tahun kemudian, she heard about a lady Hamilton who got sick. dia mendengar seorang wanita yang bernama Ibu Hamilton yang sakit. So she went to help the lady. Jadi dia datang untuk menolong wanita ini. And after several days of spending time in helping the woman, Dan setelah beberapa hari ya dia ambil waktu untuk merawat wanita ini. the woman began to get better. Wanita ini sudah semakin hari semakin lebih baik. And Queen Elizabeth Dan Ratu Elizabeth was a very, very kind woman. adalah wanita yang sangat-sangat baik hati. And she was taking care of the bed. Jadi dia sedang merapikan tempat tidur. And as she was down on the floor taking care of some things around the bed, Dan ketika dia sedang merapikan tempat tidur, Lady Hamilton sat up on the bed. Ibu Hamilton itu bangun dan berdiri di samping tempat tidur And said, dan katakan, "Good Queen Beth, Ratu Elizabeth, I have something to say to you." ada satu hal yang saya ingin sampaikan buat Anda. And the Queen said, "Go ahead and tell me." Lalu Ratu Elizabeth katakan, oke, bicara saja. And then Lady Hamilton said, Lalu Ibu Hamilton berbicara, "You remember that ring that you gave Anda masih ingat akan cincin yang Anda berikan to Lord Essex?" kepada Lord Essex? And the Queen, busy with things, she said, "Yeah, the ring he never sent." Lalu dengan sibuknya ya Ratu itu membersihkan tempat tidur, lalu dia katakan, ya dia tidak pernah kirim itu. And all of a sudden she stopped. Lalu tiba-tiba dia berhenti. And she looked at the woman. Lalu dia lihat wanita itu, "What do you know about that ring?" kenapa kamu bisa tahu mengenai cincin itu? Well, she said, Jadi dia katakan, "One day satu hari I got a message from Lord Essex. saya mendapatkan sebuah pesan dari Lord Essex. And he asked me to urgently come to see him." Dikatakan di sana bahwa secepatnya datang menemui saya. So I went to see him. Jadi saya pergi ke sana dan And temui dia. as soon as I entered the cell, Ketika saya masuk ke dalam sel itu, he grabbed my hand dia tarik tangan saya, and put something in my hand taruh sesuatu di dalam tangan and closed saya, my fingers over it tutup jari saya, and said to me, dan katakan kepada saya, "Quickly, secepatnya take this to the Queen." kasih ini kepada Ratu Inggris. I didn't know what it was. Saya tidak tahu apa ini. So I left, Jadi saya pergi, and when I got home, dan ketika saya pulang, I opened up my hand, saya buka tangan saya, and there was this beautiful ring. dan ada sebuah cincin yang begitu indah. And I didn't know what to do. Dan saya tidak tahu apa yang saya harus lakukan. So I went to my husband, Jadi saya pergi kepada suami saya, and I told him dan saya katakan kepadanya, what Lord Essex asked me to do. apa yang Lord Essex sudah katakan untuk saya lakukan. And my husband said to me, Dan suami saya katakan kepada saya, "Stay out of that. jangan pikirkan hal itu. Don't be involved in that. Jangan terlibat mengenai hal itu. Hide that thing someplace." Tinggalkan dan simpan itu jauh-jauh. So she said, "I hid it." Jadi akhirnya saya sembunyikan itu. When the Queen heard that, Ketika ratu itu mendengar, she lost her mind. dia kehilangan akan pikirannya. She jumped on that woman Dia lompat kepada wanita itu and began to beat her. dan mulai untuk memukul dia. Lady Hamilton began to scream. Ibu Hamilton mulai berteriak. The soldiers came in Lalu para pasukan datang and they pulled the Queen off from the lady. dan dia tarik Ratu Elizabeth minggir. And when they pulled her off, Dan ketika dia tarik Ratu Elizabeth, she fell on the floor. dia jatuh di lantai. And the guards went to pick her up, Dan akhirnya pasukan mau angkat dia. and she ordered them, Dan dia katakan kepada, "Don't you touch me." jangan sentuh saya. Well, the guards backed up, Lalu akhirnya pasukan itu mundur and she lied on the floor for 3 days. dan dia terbaring di lantai itu selama 3 hari. She went unconscious, Dia tidak sadarkan diri and she died. dan akhirnya dia meninggal. The undelivered message.
Sebuah pesan yang tidak tersampaikan. How sad Begitu menyedihkan the outcome. peristiwa itu. True? Betul? But listen, Tapi dengar, has God sent us a message? bukankah Tuhan sudah mengirimkan kepada kita suatu pesan? Yes? Ya? Where is it? Di mana itu? Right here. Ya, Alkitab. God, in His great love, Tuhan dengan kasih-Nya yang begitu besar has sent us a message. sudah kirimkan kepada kita sebuah pesan. A love letter. Pesan cinta. Love is written throughout all the pages. Bahwa cinta itu, kasih itu tertuliskan di setiap lembaran Alkitab ini. But here's a problem. Tapi ada masalah. Even though God has sent us a message, Walaupun Tuhan sudah kirimkan pesan itu, it is not yet delivered. itu belum terkirim. Is that true? Apa betul begitu? Many people have no idea about this message. Ada banyak orang yang tidak mengerti, tidak tahu akan pesan yang ada di dalam Alkitab ini. Lord Essex' unfortunate ending Lord Essex ini mendapatkan akhir yang tidak baik because the message was not delivered oleh karena pesan itu tidak disampaikan. passes into insignificance Terlewatkan hanya karena masalah yang kecil. in compared to this message. Tetapi itu merupakan suatu pesan yang kecil dibandingkan Alkitab. Lord Essex' message caused him to suffer physical death. Bahwa pesan yang ada pada Lord Essex itu hanya mengakibatkan kematian secara fisik. This message, Pesan di sini, if not delivered, kalau jika tidak terkirim, will bring eternal consequences. akan membawa konsekuensi yang kekal. Is that true? Apakah benar? So, Jadi, God has sent it to us. Tuhan telah mengirimkan kepada kita, And the Apostle Paul says, dan ketika Paulus katakan, I'm not ashamed of the gospel of Christ. saya tidak malu akan Injil For Kristus. it is the power of God unto salvation. Karena ini adalah kuasa kepada keselamatan. Now think about it. Sekarang mari pikirkan itu. If Paul had preached Jika Paulus berkhotbah and the drunkard had not become sober, dan orang mabuk itu tidak sadar, if Paul had preached dan jika Paulus telah berkhotbah and the thief had not become honest, dan seorang pencuri itu tidak berubah menjadi baik, if Paul had preached kalau Paulus telah berkhotbah and the wife beater did not become a loving husband, dan seorang suami yang suka memukul istrinya itu tidak menjadi suami yang baik, then he could have been ashamed. maka dia bisa menjadi malu. But he was not ashamed. Tetapi dia tidak malu. Why? Kenapa? Because when he preached the message, Karena ketika dia kabarkan pesan ini, he saw wonderful transformations. dia melihat ada perubahan yang begitu indah. He saw Dia melihat that the message had power. bahwa pesan ini memiliki kuasa. What do you say? Apa yang Anda bisa katakan? Does it have power? Apakah ada kuasa? Yes. Ya. The message is powerful. Bahwa pesan itu begitu Listen. berkuasa. Dengar ini. I was holding an evangelistic meeting in a country called Romania. Saya sedang melakukan KKR di sebuah negara yang namanya Romania. The actual seating capacity was 2,500. Kapasitas daripada tempat duduk itu sekitar 2.500. But there were 4,500 in the Tetapi audience. yang datang ada 4.500. It was packed. Jadi sangat penuh. Every day was packed. Setiap hari penuh. And one day, Dan satu hari, a well-dressed man came up to me. seorang pria dengan berpakaian yang sangat rapi datang kepada saya. And through my translator, Dan melalui penerjemah saya, he asked, dia bertanya, could you visit me in my home? bisakah engkau mengunjungi saya di rumah saya? I said, sure. Saya katakan ya boleh saja. When? Kapan? Sunday morning. Minggu pagi. Okay. Oke. He left.
Jadi dia pergi. And my translator said, Dan penerjemah saya berkata kepada saya, "Do you know who that man is?" apakah kamu tahu siapa laki-laki itu? I said, "No. Tidak. He's the secretary of the Communist Party." Dia adalah sekretaris dari Partai Komunis. Oh, Oh, I was in a communist country. saya sedang berada di negara komunis. So Jadi my translator said, penerjemah saya berkata, and he is a ruthless, mean man. dan dia adalah seorang yang kasar dan kejam. I have personally suffered at the hands of that man. Saya secara pribadi pernah menderita di bawah tangannya. I said, well, I already told him I was going to go. Sayangnya saya sudah katakan saya akan pergi ke rumahnya. So Sunday morning, I knocked Jadi saya minggu pagi ketok pintu rumahnya with my nervous translator. dengan penerjemah saya yang sangat ketakutan. And the door opened, Dan pintu dibuka and there was a woman at the door. dan ada seorang wanita di depan pintu. And she said, Dan dia katakan, "Come in." masuk. Not please come in. Tidak, silakan masuk. She said, "Come in." Dia katakan masuk. I said, "Oh no." Saya katakan wah tidak. So we walked in. Jadi kami masuk. Sit down. Duduk. So we sat down. Jadi kami duduk. And then she said, Lalu dia berkata, "What are you doing down there?" apa yang kamu sedang lakukan di sana? Well, I didn't want to end up in a communist prison, Saya tidak mau berakhir di penjara komunis. so I decided I better be careful how I answer. Lalu saya memutuskan untuk berbicara berhati-hati. So I asked her, Jadi saya tanya dia, "Can you elaborate? Can you explain what you mean?" coba bisa jelaskan lebih jauh maksudnya apa? I want to know what you're doing down there. Saya mau tahu apa yang kamu sedang lakukan di sana. So I said, "I would like to answer you, but give me some explanation." Saya mau jawab, tapi tolong berikan penjelasan yang lebih lagi. And then she began to cry. Lalu dia mulai menangis. She said, "I don't understand." Dia katakan, saya tidak bisa mengerti. And I said, "Madam, what is it that you don't understand?" Lalu saya tanya sama dia, ibu, apa yang ibu tidak bisa mengerti? I cannot tell you Saya tidak bisa katakan kepada kamu all the times selama ini that I would have to go out in the middle of the night bahwa saya harus pergi tengah-tengah malam to find my drunk husband. untuk bisa menemukan suami saya yang mabuk. Many times Ada banyak waktu I would find him sleeping on the street, saya ketemukan dia ada di jalan sedang tidur. and I would have to drag him home. Lalu saya harus tarik dia untuk pulang ke rumah. At times, Ada satu waktu he was so drunk he could not see where he was going. dia begitu mabuk dia tidak tahu mau pergi kemana. He would fall and injure himself, Lalu akhirnya dia jatuh dan menyakiti dirinya and sendiri. I had to take care of his wounds. Dan saya harus obati dia, rawat dia. I don't understand, she says. Saya tidak mengerti katanya. And then she told me, Lalu ibu itu berkata, on Friday, pada hari Jumat, he said, "Get my clothing ready. dia katakan, siapkan baju saya. Tomorrow I'm going to church." Besok saya mau ke gereja. And she said to him, Dan ibu ini berkata kepada laki-laki itu, "There is no church tomorrow. tidak ada gereja besok. Tomorrow is Saturday. Besok itu hari Sabtu. Get my clothing ready," he said. Pokoknya siapkan baju saya. And then she said, Lalu ibu ini berkata, Saturday morning, hari Sabtu pagi he gets dressed dia berpakaian and he leaves dan dia pergi. to go to church. Pergi ke gereja. I don't understand. Saya tidak mengerti. Then I understood what she was saying. Dan sekarang saya mengerti maksudnya dia I apa. said, "Madam, Saya katakan, ibu, we are preaching the gospel of Christ." kami sedang mengabarkan Injil Yesus Kristus. And when I said that, Dan ketika saya katakan itu, the man was listening behind the door. laki-laki pria bapak itu sedang mendengarkan di balik pintu. And when he walked in, Dan ketika dia berjalan masuk, tears were running down his face. ada air mata turun di pipinya. And he sat next to her.
Dan dia duduk di samping daripada ibu and itu. put his arm around her. Menggandeng akan ibu itu. And he said, Dan bapak itu katakan, Pastor, pendeta, thank you so much for coming to my home. terima kasih banyak sudah datang ke rumah saya. As I've been listening to your presentations, Karena saya sudah dengar akan pekabaran yang Bapak bawakan. something strange has happened inside. Ada sesuatu hal yang terjadi di dalam I hati no saya. longer want to drink. Saya tidak lagi mau bermabuk-mabukan, minum minuman keras. I no longer want to do what I used to do. Saya tidak mau lagi melakukan hal-hal yang biasanya saya lakukan. I want to be a Christian. Saya mau menjadi seorang Kristen. I want to be baptized. Saya mau dibaptiskan. Can I be baptized? Bisakah, bolehkah saya dibaptis? And I said, if you believe with all your heart, Saya katakan kalau Anda percaya dengan sepenuh hati you may. Anda boleh dibaptiskan. Here's a picture of some of the candidates. Ini adalah foto dari beberapa kandidat baptisan. The ladies in the front and the man in the back. Wanita yang ada di depan dan pria yang ada di belakang. When the next Sabbath came, Ketika pada hari Sabat berikutnya datang, he came up to me dia datang kepada saya and he said, Pastor, dan laki-laki ini katakan, pendeta, may I speak to my people? bolehkah saya berbicara kepada umat saya atau kepada rakyat I saya? said, yes. Saya katakan ya. So he came up to the stage. Lalu dia naik ke That podium. was a big stage. Ini podium yang cukup besar. There it is up in the front. Itu di depan sana. And when he stood up on that stage, Dan ketika dia berdiri Right di, here. di panggung itu, he said, dia katakan, you know who I am. Anda tahu siapa saya. And you can hear the response, da, yeah, igen. Lalu kita bisa dengar ya berisik di belakang. Yes, everybody knew who he was. Ya, semua orang tahu siapa dia. And then he said something that electrified the audience. Dan dia katakan sesuatu hal yang membangunkan akan para pendengar. He said, Dia katakan, for 50 years, untuk 50 tahun I have been a communist. saya menjadi seorang komunis. For 50 years, Untuk 50 tahun I have been an atheist. saya telah menjadi seorang ateis. And for 50 years, Dan selama 50 tahun juga I have been an alcoholic. saya menjadi seorang alkoholik. And what communism Dan apa yang menjadi seorang and komunis, atheism menjadi ateis, could not do for me in 50 years, tidak bisa melakukan apapun buat saya selama 50 tahun. the message of Christ has done for me in 3 weeks. Yang mana dilakukan oleh pesan yang ada di dalam Alkitab ini, lakukan selama hanya 3 minggu. And that the whole audience said, Dan semua pendengar itu berkata, Amen. Amin. In that meeting, Pada pertemuan itu, we had 1,600 decisions for Christ. ada 1.600 orang yang mengambil keputusan untuk dibaptis. As I preached the message from night to night, Ketika saya mengabarkan Injil ini dari malam ke malam, there was power. ada kuasa. The message has, Pesan ini ada kuasa. in that same meeting, Di KKR yang sama, one night, satu malam, my translator said, there's a woman who's crying, she wants to see you. penerjemah saya katakan bahwa ada seorang wanita yang sedang menangis, ingin bertemu dengan Anda. I said, who is she? Saya katakan, siapa dia? I don't know. Saya tidak tahu, kata penerjemah. Has she been coming to the meetings? Tapi dia tiap malam datang. No. Oh, dia bertanya apakah dia tiap malam datang? Tidak. I said, well, okay, let me talk to her. Ya, oke lah, boleh datang dan ketemu So the dengan lady kami. came, she was weeping, Dan ketika dia datang, dia sedang menangis. and she said, Dan dia katakan, my daughter was playing in the second floor of the building. anak perempuan saya sedang bermain-main di lantai kedua dari gedung. She was playing in the window, Dia bermain-main di jendela and she fell out of the window dan jatuh dari jendela from the second floor dari lantai 2. and fell on
a fence that had metal spikes sticking up. Dan ternyata dia terjatuh di pagar yang ada duri ya, yang ada tajamnya. And she said, "You must come for my daughter." Dan dia katakan, Anda harus datang ketemu dengan anak perempuan saya. And I felt bad Dan saya rasa buruk. because apparently she had read in the Bible Dan kelihatannya dia sudah baca Alkitab. how people would come to Jesus and he would go and heal the people. Kalau dia datang kepada Yesus dan anaknya sembuh. And I wasn't Jesus. Tetapi saya bukan Yesus. You understand? Kira-kira Anda mengerti? But she begged, Tetapi dia membutuhkan, dia memohon kepada saya. and I went. Akhirnya saya pergi. When I got to the hospital, Ketika saya datang di rumah sakit, the little girl had tubes in her nose and tooth in her mouth and the tubes everywhere. jadi muka daripada anak perempuan itu ada banyak ya duri-duri. Sorry, ada banyak selang. No hope. Sepertinya tidak ada harapan. So I knelt down Jadi saya bertelut, and I said, "Oh God, lalu saya katakan, ya Tuhan, if it's your will, jika ini kehendak-Mu, please heal this girl." tolong sembuhkan anak perempuan ini. We finished prayer. Kami selesai berdoa, 3 days later, 3 hari kemudian, the woman came to see me wanita itu datang menemui saya with her daughter. dengan anak perempuannya. The message has Pesan ini ada kuasa. power. It needs to be delivered. Ini butuh untuk disampaikan It must be delivered. dan ini harus dilakukan. But who will deliver it? Tetapi siapa yang mau menyampaikan? Who? Siapa? Who? Siapa? If you don't deliver it, Kalau Anda tidak mau menyampaikannya, who will? siapa lagi yang mau? Has the message done anything for you? Apakah pesan ini sudah membuat sesuatu buat Anda? Has it? Apakah sudah melakukan sesuatu buat Anda? Yes? Ya. I know it's done much for me. Saya tahu bahwa pesan ini sudah melakukan banyak hal buat saya. I was training 120 lay people in Germany. Di Jerman saya sedang melakukan pelatihan untuk sekitar 120-an orang. And I was preaching only for 5 nights. Saya berkhotbah hanya untuk 5 hari. So I trained in the morning and at night I would preach. Jadi pada pagi hari saya akan melatih mereka dan pada malam hari saya akan berkhotbah. And my translator, Dan penerjemah saya told him, saya katakan kepada dia, I'm going to make an appeal, saya akan melakukan suatu panggilan, an altar call. panggilan ke depan. And he said, don't do that. Lalu dia katakan jangan lakukan itu. I said, why not? Kenapa? Saya He tanya. said, German people are private people and they don't respond in public. Jadi orang-orang Jerman ini adalah orang-orang yang sangat tertutup. Dia tidak mau merespon secara publik. But I said to him, Tapi saya katakan kepada dia, I need to give an example to the people I'm training. saya membutuhkan memberikan contoh kepada orang-orang yang sedang saya latih. I must make an altar call. Saya harus lakukan panggilan. And he said to me, Lalu dia katakan kepada saya, this is not America, Pastor Torres. ini bukan Amerika, Pendeta Torres. And I said to him, Dan saya katakan kepadanya, I know where I am. saya tahu saya ada di mana. But I said, look, Tetapi saya katakan, lihat, just do what I do and what I say. cukup lakukan apa yang saya lakukan dan katakan apa yang saya katakan. And I'll take the responsibility. Dan saya akan bertanggung jawab. And he said, Lalu dia katakan, all right. oke. But when he said all right, Tetapi ketika dia katakan, oke, he was telling me, dia sedang mengatakan kepada you'll saya, see. kamu akan lihat. So I made the appeal. Jadi akhirnya saya lakukan panggilan. And German people got up and came up crying. Dan akhirnya ada beberapa orang Jerman yang datang maju ke depan dan menangis. And he started crying. Dan dia akhirnya mulai menangis. And after everybody left, Dan
banyak orang pulang. He said, "This is not Germany." Dia katakan ini bukan Jerman. I said, "It is Germany." Saya katakan ini Jerman. We must depend on what God can do. Kita harus bergantung pada apa yang Tuhan bisa Well, I lakukan. preached every night. Dan saya berkhotbah setiap malam. There's a group of people. The cafeteria was growing and growing. With Dan attendance. ini adalah orang-orang yang datang. Jadi semakin lama, semakin hari semakin banyak. And finally, at the end of the week, Dan akhirnya di akhir daripada minggu itu, they got a swimming pool and put it out in the schoolyard. mereka buat suatu kolam ya di depan pelataran sekolah. And we had a baptismal service. Dan kita buat baptisan di sana. Now, 2 years later, 2 tahun kemudian, I went back to Germany saya kembali lagi ke Jerman. to a youth convention. Kepada suatu konferensi orang muda. And as I was walking down the hall, Dan ketika saya jalan di hall, a woman came up and grabbed me ada seorang wanita datang dan peluk saya. and hugged me. Dan peluk saya. I didn't know who she was. Saya tidak tahu siapa dia. I never saw her before. Dan saya tidak pernah lihat dia sebelumnya. And she kissed me in the cheek, Lalu dia cium saya di pipi saya. and my face turned red. Dan muka saya jadi merah. Do you understand? Ya, Anda mengerti. So she said, Lalu dia katakan, "Pastor, pendeta, I know you don't know who I am, saya tahu Anda tidak kenal siapa saya. but I know who you are." Tetapi saya kenal siapa Anda. I said, "How do you know who I am?" Saya tanya, bagaimana caranya kamu tahu siapa saya? My husband and I Suami saya dan saya, were living right across the street from where you were speaking. kami ini tinggal persis di depan ketika Anda berbicara mengadakan KKR. And we were having terrible marital problems. Dan kami memiliki sebuah pernikahan yang sangat buruk. And a few days we would sign the divorce papers. Dan di dalam beberapa hari kemudian kami akan menandatangani perceraian. But my husband heard about your preaching. Tetapi suami saya mendengar akan apa yang Anda kabarkan. And he went without being invited and went inside. Dan akhirnya dia pergi ke tempat KKR itu tanpa diundang. And my husband became converted. Dan suami saya akhirnya bertobat. And she said, Dan wanita ini katakan, "You saved my husband. Anda menyelamatkan suami saya. You saved our marriage. Anda menyelamatkan pernikahan kami. You saved our family." Anda menyelamatkan keluarga kami. That's why Itu sebabnya when I saw you, ketika saya melihat Anda, I couldn't help myself. saya tidak bisa menahan diri saya. I had to come and thank you personally. Saya harus datang dan memeluk Anda dan berterima kasih kepada Anda. The message has Pesan ini ada power. kuasa. That's why I love preaching it. Itu sebabnya saya sangat suka untuk berkhotbah. Do you understand? Kira-kira Anda mengerti? But listen, Tetapi dengar, it needs to be delivered. ini harus disampaikan. Needs to be what? Harus di apa? Delivered. Sampaikan. Austria, Ini di Austria. another country. Negara yang lain lagi. I can tell you some wonderful experiences from Austria. Saya bisa mengabarkan suatu pekabaran yang sangat-sangat indah di Austria. Australia, Ini di Australia. I can tell you wonderful stories about Australia. Saya bisa cerita hal-hal yang menarik mengenai Australia. In here, Di sini there was a young man. ada seorang He wanita. was in the audience. Ada di dalam sebagai penonton. And I was preaching. Dan ketika saya berkhotbah At the end of my preaching, dan ketika akhir daripada khotbah he saya, wanted to see me privately. dia datang kepada saya untuk bertemu dengan saya secara So pribadi. we entered into that room in there where that door is. Jadi kami masuk ke ruangan itu di ujung And when we closed the door, dan ketika kami tutup he was pintunya, shaking. dia bergetar. He was a drug addict. Dia adalah seorang pengidap narkoba, He was a pecandu narkoba. heroin addict. Dia suka suntik akan heroin And he said to me, dan dia katakan kepada saya, "Help me." "Tolong saya." And I said, "What is the problem?" Lalu saya tanya, "Apa He masalahnya?" says, I'm in excruciating pain. "Saya sedang sakit begitu sangat." From what? I said. "Dari mana?" saya tanya. I'm a drug addict.
Saya ini adalah pencandu And narkoba. I don't want to continue to be a slave to this. Saya tidak mau terus-menerus menjadi budak daripada narkoba. Can God help me? Apakah Tuhan bisa menolong saya? And I said, of course God can help you. Saya katakan tentu saja Tuhan bisa What are tolong you Anda. willing to do? Apa yang kamu mau lakukan? Anything, he said. Dia katakan apa saja. Even to kneel down and ask God to forgive you and to give you power and deliverance? Bahkan apakah Anda mau untuk bertelut dan memohon pengampunan Tuhan untuk bisa dilepaskan? He threw himself on his knees. Lalu tiba-tiba dia berlutut. And I knelt down with him Dan saya berlutut bersama-sama dengan dia. and blended my tears with his tears. Dan kami bersama-sama menangis. And he prayed, Dan dia berdoa, oh God, help me. ya Tuhan tolong saya. And I prayed for him. Dan saya berdoa buat dia. We finished praying. Kami selesai berdoa, We went back out to the church dia kembali ke ruang gereja. and his sister was waiting. Dan saudari perempuannya sedang menunggu dia. So we went to the sister, Jadi dia datang kepada saudari perempuannya. and as we were talking, Dan ketika kami berbicara, all of a sudden he said, tiba-tiba dia berkata, it's gone. ini hilang, It's gone. hilang. And then in the middle of the church he said, it's gone. Dan di tengah-tengah gereja dia katakan hilang. God had delivered him. Tuhan telah menyelamatkan dia. The sad thing about that young man, Hal yang sedih mengenai pria itu, he was a pastor's son, dia adalah anak daripada pendeta. a prodigal. Seorang anak yang lari, When left home, yang meninggalkan rumah, became a drug addict. menjadi pecandu narkoba. But when he heard the message, Tetapi ketika dia dengar akan pesan ini, he received power to overcome. dia menemukan kuasa di dalam pesan. His father was overjoyed to baptize his son. Dan bapaknya begitu berbahagia untuk membaptiskan anak Do laki-laki. you understand? Apakah Anda mengerti? You hold in your possession Anda sedang pegang ini di dalam kuasa Anda. not just a book. Bukan hanya sebuah buku saja. In your possession you have the very life of God in the word of his. Bahwa ada kuasa dan ada hidup di dalam tulisan-tulisan Will ini. you deliver it? Notice what it says in Romans. Nah, ini yang ditulis di dalam buku Roma. Whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Siapa saja yang memanggil nama Tuhan akan diselamatkan. How then shall they call on him in whom they have not believed? Bagaimana mereka bisa memanggil kepada Dia ketika mereka belum How percaya? shall they believe in him of whom they have not heard? Bagaimana caranya mereka bisa percaya kepada seseorang yang mereka belum pernah dengar? How shall they hear without a preacher? Dan bagaimana caranya mereka bisa mendengar kalau tidak ada yang mengkhotbahkan? And the Spirit and the bride say, come. Dan ketika roh dan pengantin itu And let berkata, them that hear say, come. datang. Maka biarlah orang yang mendengarkan berkata, datanglah. Will you deliver it? Apakah Anda mau mengabarkan? That's the question. Itu pertanyaannya. Will you deliver it? Apakah Anda mau mengabarkannya? That's the question. Itu pertanyaannya. Young men, Anda para laki-laki yang masih muda, will you deliver it? apakah Anda mau mengabarkannya? Young women, will you Para deliver it? wanita muda, apakah Anda mau mengabarkannya? It contains life-giving properties. Ini mengandung kehidupan. And so tonight, Jadi sekarang, malam ini, I'm going to make an appeal. saya mau membuat suatu panggilan. Will you deliver it? Apakah engkau mau mengabarkannya? Would you stand Apakah engkau mau berdiri? if in your heart you want to deliver it? Kalau di dalam hatimu engkau berkata, saya mau mengabarkannya. Let us pray. Mari kita berdoa. Our Father, Bapa di sorga, how grateful we are for the message that you've given to us.
Betapa kami berbahagia Tuhan oleh karena pesan yang telah Engkau berikan buat kami. Oh God, forgive us when we have not delivered it. Oh Tuhan, biarlah Engkau mengampuni kami ketika kami tidak mau mengabarkannya. But help us to look for ways to deliver the message. Tetapi biarlah ya Tuhan bantu kami untuk mau mengabarkannya. We stand tonight Kami berdiri Tuhan malam hari ini. in commitment. Di dalam komitmen kami, Bless us. berkati kami We Tuhan. pray it in Jesus' name. Kami berdoa di dalam nama Yesus. Amen. Amin. God bless you. Be seated. Tuhan berkati Anda. Silakan duduk.